of some of the most outstanding Sierra Leoneans dɛn na dɛn sector. Na a big honour fɔ wi na di Ministry of Information and Civic Education fɔ host dis stellar panel ya we wi gɛt tide fɔ kam gi una important update on various sectors dɛn we gɛt fɔ dil wit national standing, justice issue at the global level, and justice as well na Salone. As usual, bifo wi stat ɛn a present of di nyuz we apin na di kɔntri over the past week since we last meet, especially from the past 25, na Bo City, His Excellency President Julius Maada Bio ɛn bin officially commission plɛnti big big projɛkt dɛn. Di prɛsidɛnt bin de de ɛn dɛn bin di gɔvmɛnt ɔf China bin ɛp di Bo skul fɔ du. Dɛn ɔlso we na Oba Bo branch, kantin ɛn wan mini mart. Donate ɛn ɔda fo greenhouse vegetable projɛkt dɛn. Wi want fɔ congratulate di a aks bɔt di yunifɔm. Se da yunifɔm de we dɛn de wɛr. Wi de pre se da ɛgzampul we dɛn dɔn sho ɔf ɔl dɛn mejɔ respective alma mater dɛn. Una bin tɔk fɔ Bo skul, a de lɛf dɛn, na mi bɔs in skul. Plɔs na de mi pikin sɛf. Sports, Alhaji Fande Turay bin reaffirm di kɔntri in commitment to advance panel we bin de riprizɛnt Salone na di stej, di minista fɔ se Air Sierra Leone we de ɔpret at the end of this week, on the 26th of April, fɔs flayt, ɛn dɛn ɔda flayt we de go bak na London. So for the first time in many years, wi de bigin si dayrɛkt flayt bitwin Salone ɛn di UK. Kɔmashal flayt dɛn go stat in the middle of June. So i fayn lɛ fambul dɛn no dat de se kɔmashal flayt dɛn go stat. Dis na di fɔs symbolic flight ɛn di lɔnch. Ɛn wi want fɔ congratulate Madam Musa Yaro Mbaye, we na di ed ɔf di Sierra Leone Civil Aviation Authority, ɛn di distinguished Honourable Minister of Transport and Aviation, Minister Fande Turay. Di Minister of Basic and Senior Secondary Education, Honourable Conrad Sackey, dɔn assure di pɔblik se gɔvmɛnt kɔmitɛd fɔ transparency, accountability, ɛn fɔ rifɔm di ɛdyukeshɔn sɛktɔ, patikyulali we kɔnsan di 2025 WASSCE kandidet dɛn. Di minista bin de tɔk dis we i bin de adrɛs skul pikin dɛn na ya, na Miatta Conference Hall na UWI Building, arawnd di fate ɔf di 82 skul dɛn we dɛn nɔ no if dɛn go tek di ɛgzam ɔ nɔt. Una no se wi gɛt plɛnti CAS issues. Di minista bin ɛksplen wetin na di ishu, ɛn una we de ripɔt, una go no se di minista se i dɔn stat invɛstigeshɔn, ɛn i ɔlso dɛn go ol di skul dɛn accountable. Bɔt gɔvmɛnt de tray an fɔ dɛn studɛnt dɛn de. Di nɔmba 4 aytɛm na wi nyuz na dat di Irish Minister for International Development, Neale Richmond, bin pay a courtesy visit to Salone, ɛn i bin mit Minister of Finance, na in George Street ɔfis as pat ɔf in ɔfishal visit to Salone. Dɛn bin tɔk bɔt aw Ireland de kɔntinyu fɔ provayd sɔpɔt to di kɔntri, ɛn di International Development Minister, Honourable Neale Richmond, bin reiterate di kɔmitmɛnt ɔf di Irish gɔvmɛnt to Sierra Leone. Fambul dɛn, wi no se wi dɔn jɔs opin an ɛmbasi na Ireland, ɛn a tink wi gɛt di Deputy Minister of Foreign Affairs ya, i go mebi rɔb mɔt pan dat as wɛl fɔ wi. President Julius Maada Bio also inspects a newly constructed multipurpose building for the 5th Infantry Brigade na Gundama Naboru fɔ di Salone Armed Forces. Dis fasiliti go akɔmɔdet 300 pipul dɛn ɛn inklud various amenities. Di prɛsidɛnt bin tɛl tɛnki to di armed services dɛn fɔ dɛn kɔntribyushɔn to di kɔntri ɛn dɛn bravery. Nɔmba 6, di Minister of Finance, Honourable Ahmed Fantamadi Bangura, dɔn lid di dɛligeshɔn we dɔn arayv na Washington DC fɔ di IMF World Bank Spring Meeting. Di mitin go fokɔs ɔn di global economic challenges dɛn, di opportunities dɛn, inkludin fɔ bring dɔŋ inflation, fɔ adrɛs debt, fɔ fund climate, ɛn fɔ explore di geopolitical climate. Di World Bank de wok vɛri closely wit development partner dɛn na Salone fɔ promote economic development ɛn fɔ improve living standards. Una go mɛmba se in 2024, di IMF Executive Board bin dɔn apruv 38 month arrangement order fɔ credit facilities fɔ Salone. A bin si las wik sɔm pipul dɛn de ripɔt se aw IMF dɔn sɔspɛnd di program na Salone. A want fɔ lɛ una no se da ripɔt de nɔto bi tru. No sɔspɛnshɔn nɔ apin yet. Salone de on course wit di IMF program. In fact, wi gɛt plɛnti, plɛnti positives in wi ripɔt kad. Wi gɛt ɔda eria dɛn ɔf improvement, bɔt i nɔ afɛkt disbursement which was planned. Wi de adrɛs di ishu dɛn de fɔ di disbursement. Faynali, a de ɛnd wit di final news. Inflation rate dɔn drɔp frɔm 13.09% na February to 10.71% in March. Dis na a drop of 2.3 percentage points. Naw, wetin na inflation? Inflation basically refer to we prays de go ɔp. If prays de go ɔp, dat min di mɔni we yu gɛt, i de bay lɛs, i de afɛkt ɛvribɔdi. At some point, Salone inflation about a year or so ago bin dɔn rich all the way up to 50 something percent. Na in dɛn de kɔl runaway inflation. Prudent economic management by His Excellency the President and the economic management team dɔn lid to a decline in the inflation rates and a stabilization of the economy. Di men rizin dɛn fɔ dis decline we Statistics Sierra Leone ripɔt na dat housing, electricity, gas ɛn fuel prices dɛn kɔntinyu fɔ drɔp, stebul. Prices fɔ restaurants and hotel drɔp frɔm about 25.8% to 21.4%. Bɔt wi kɔntinyu fɔ si sɔm modest increases dɛn in other sectors. For example, furniture and household goods, yu si a small uptick of about 5%. Alcohol and tobacco prices dɛn also go up by about 1%. But all across the country, wi Statistics Sierra Leone rikɔd lower inflation rates compared to February. So dat min wetin a kin ɔlwez se na ya, we yu de jɔj di ikɔnɔmi nɔto steshɔn, yu luk at di trɛnd, usay wi de go. Ɛn wɛn yu luk at di trɛnd frɔm 50 sɔmtin pasɛnt, wi dɔn naw gɛt closer to single digit inflation, bikɔs wi de naw 10% in terms of inflation. Wetin mek dat de mata? Dis na wan big indicator of di kɔntri in economic strength. I de ridyus cost pressures for businesses and households, ɛn i de sɔpɔt fɔ lɛ wi ebul fɔ boro cheaper, ɛn i de ɛp fɔ inkris economic growth na di kɔntri. So ɛnibɔdi tɛl yu se, o, di ikɔnɔmi, ɛvritin miks ɔp, dis, dat, dis na di empirical data. Wi de head in the right direction, and for the first time in a long time, inshallah, if wi kɔntinyu dis trend, wi go si inflation drɔp to 1%. Dat na ɔl di, to single digit, I mean. Dat na di nyuz we wi gɛt. Naw wi de kam bak to wi panɛl. A wan tek dis opportunity as usual fɔ tɛl una ɔl tɛnki fɔ una participation ɛn una collaboration. AYV, SLBC, the print media, all the bloggers in Salone, and all the radio stations and community radio stations we de kɛr wi layv ɛvri wik. Wi owe una a lot, ɛn wi tɛl una tɛnki fɔ dat. Sarah Wata, Africell, Zoom Labs, ɛn ɔl di pipul dɛn we de sɔpɔt wi, Orange. Wi want fɔ tɛl una ɔl tɛnki. As wɛl, a want fɔ se thanks to VSO, we de mek shɔ se wi program kɔntinyu fɔ bi inclusive with sign language. Ɔn wi panɛl tide, a gɛt di Honourable Deputy Minister for Foreign Affairs and International Cooperation, Honourable Francis Mpiegi Alghali. On mi lɛft ya, a gɛt di Executive Director of the Sierra Leone Legal Aid Board, Madam Fatmata Claire Carlton Hanciles, ASQ. Ɛn a ɔlso gɛt Salone in candidate fɔ di International Court of Justice, Professor Charles Cherino Jalloh. Distinguished Sierra Leoneans, as a dɔn se, ɛn dɛn de kam fɔ kam prizɛnt to wi in their own respective fields. So this is what we're going to do. A de stat wit di Honourable Minister, as the tradition is, na ya na di minista de gi fɔs. Di minista de gi wi a quick update on Sierra Leone international standing, including the upcoming C10 convening na Salone. Di minista go jɔs tɛl wi bɔt wetin de apin. I go mɛnshɔn, maybe, Madam Minister, wetin de apin wit wi position at the Security Council, wetin, ɛni update yu gɛt fɔ share wit wi specifically on that. And then maybe briefly, yu go tɛl wi why Sierra Leone de vie fɔ a seat na da big big institution de, di International Court of Justice. So, Madam Minister, a gɛt a timer here. I'll give you, yu na di minista, a kin normally gi 10 minutes. So you have up to 10 minutes. Take your time, make your presentation, ɛn dɛn a go kam fala ɔp wit Professor Jalloh, and then we end with justice issue na Salone, di milestone we wi de sɛlibret fɔ di wok we Legal Aid Board de du. Over to you, Madam Minister. Thank you, Minister of Information, fɔ we yu dɔn introdyus mi, we yu dɔn tɛl mi wetin a sɔpoz fɔ kam tɔk na ya. Bɔt a go tɔk from off the cuff ɛn tɛl una smɔl tin bɔt wetin wi de du na Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. Wi de kɔntinyu fɔ provayd di statutory role. A tink na one of the few ministries dɛn we de na di constitution we dɛn difayn di role we di Ministry of Foreign Affairs fɔ ple. Ɛn wi de kɔntinyu fɔ deepen Sierra Leone bilateral relations with other countries dɛn na di wɔl. Wi de kɔntinyu fɔ extend wi cooperation to other countries dɛn na di wɔl. Ɛn wi de kɔntinyu fɔ fulfil wi international obligations as a member of the global community. If una mɛmba, a few months ago, a bin kam na ya, we wi bin de tek wi seat na di Security Council fɔ kam tɛl una wetin dat de min fɔ Sierra Leone. Ɛn a want fɔ kɔntinyu fɔ tɛl yu se Sierra Leone stil de kɔntinyu fɔ wok na di Security Council, ɛn wi dɔn pafɔm exemplarily. Ɔda kɔntri dɛn rili de wɔnda aw a smɔl kɔntri lɛk Sierra Leone ebul fɔ mek di impact we wi de kɔntinyu fɔ mek na di Security Council. Bɔku tin dɛn de we wi de du na di Security Council. Una no se di Security Council na in de dil wit peace, peace building ɛn conflicts dɛn. Ɛn conflicts dɛn bɔku all over the world. In Africa, for example, wi gɛt di conflict na Sudan, wi gɛt di conflict na South Sudan. Wi bin fil to se South Sudan dɛn nɔ de at peace, Bɔt ɔda tin dɔn apin de, we i tan lɛkɛ fɔ se dɛn wan lapse back into war. Wi gɛt di kɔnflikt na DRC, we de kɔntinyu fɔ rage. Wi gɛt di kɔnflikt na Ukraine, wi gɛt di kɔnflikt na Gaza, wi gɛt di kɔnflikt na Somalia, and so many other countries dɛn. Dis na fayl dɛn we wi de wok pan na di Security Council, ɛn wi de kɔntinyu fɔ du exceptionally well. Wan tin we mek Sierra Leone de sɔksid na di Security Council is that wi gɛt a principled stand we wi de tek on issues. Wi go bay di UN Charter, wi go bay di UN resolutions dɛn we di UN bin dɔn tek on a particular issue, ɛn wi sɔpɔt dɛn resolution dɛn de ɛn mek shɔ se wi consistent in wetin wi de se ɛn wetin wi de du ɛn wetin wi de vot fɔ na di Security Council. Wi nɔ de tɔk so, wi nɔ de tɔk so. So a lot of respect de fɔ Sierra Leone, bikɔs we wi put wi mɔt pan issues, ɔlman no se wi de kam ɔp from a principled point of view. Sierra Leone bin dɔn tek di presidency of the Security Council last year in August, ɛn a pliz fɔ tɛl una se for a second time again this year, November, Sierra Leone de ol di presidency of the Security Council again. Na one of the few countries dɛn, please, let's give ourselves a round of applause. Na one of the few countries dɛn we privilege fɔ tek the presidency of the Security Council two times during dɛn tenure. Big big countries dɛn de we nɔ gɛt da opportunity de. So wi dɔn du very well. And one of the priority areas we wi de focus on dis November pan di presidency of the Security Council na women, peace and security, youth, peace and security, and then wi de luk at cyberspace and cyber laws and how the Security Council fɔ kam in fɔ regulate or improve cyberspace and cyber laws. So for the Security Council, we are on track. Wi de du very, very well. Sierra Leone at the AU summit also, wi gɛt a lead role we wi de ple within the AU. Already wi de na di AU Peace and Security Council. Ɛn wi de luk at ɔl di issues dɛn we di AU de bring kam fɔ lɛ wi champion. And one of the big issues dɛn we Sierra Leone dɔn tek a lead fɔ na the reform of the UN Security Council. Within the AU, there is a committee known as the Committee of 10, we riprizɛnt 10 heads of states dɛn frɔm ɔl di regions dɛn na di AU: West Africa, East Africa, Central Africa, South Africa. Da Committee of 10 de, na in di AU bin dɔn gi di responsibility fɔ strategize, put a plan of action on how Africa go approach di UN fɔ si aw di UN Security Council go reform. If una rimɛmba, we wi bin gɛt di presidency of the UN, President Bio bin ol a high-level meeting we i tɔk bɔt di nid fɔ lɛ wi reform di Security Council ɛn se Africa, 50 countries, a continent of over billions of people, wi nɔ gɛt no representative on the Security Council. I se dis nɔ jɔst, ɛn i kɔl fɔ di UN Security Council fɔ adrɛs dis issue. So dis C10 na di kɔmiti we dɛn put togɛda fɔ adrɛs da issue of the reform of the Security Council, and President Bio is the leader and he's the coordinator of the C10. Di C10, dɛn dɔn kam wit a plan of action, dɛn dɔn kam wit consensus, dɛn dɔn kam wit a common African position on how fɔ approach this issue at the Security Council. Fɔ lɛ wi ɔl go de consistently, ɛn lɛ wi ɔl go bi as Africans fɔ tɔk with one voice, wi de ol a retreat na Sierra Leone with all the permanent representatives of the C10 countries dɛn na New York, fɔ kam na Sierra Leone, lɛ wi kam hɛng, lɛ wi kam si wi plan of action ɛn aw wi go gɛt a consistent voice. I nɔ fayn we wi de go negotiate fɔ sɔntin ɔ we wi de go mit ɔda kɔntri dɛn, wan pɔsin de tɔk so, wan pɔsin de tɔk difrɛn tɔk, wan pɔsin de kɛri in yon idea, ɔda pɔsin de kɛri in yon idea. Dɛn go se Africa, wi nɔ gɛt consensus. So wi de ol dis retreat na Freetown ya in a few days' time fɔ lɛ wi bil a common consensus, a common platform, a common action plan on how wi go approach the UN Security Council reform. Wi bin dɔn go one step further during the Summit of the Future, we dɛn bin dɔn gri at the Pact of the Future se one of di tin dɛn going forward we di Security Council fɔ adrɛs na di Security Council reform. So bikɔs ɔf dat de, wi tek am se as a coordinator of the C10, wi gɛt fɔ wok naw. Wi gɛt fɔ bil momentum on that so dat lɛ wi kam togɛda, lɛ wi engage, lɛ wi strategize. So kam September, we wi go na New York fɔ put in place strategies fɔ aw fɔ implement, wi ɔl go de speak with a common voice. So this is a very important summit, ɛn una fɔ bi prawd that Sierra Leone is playing a leading role in that reform, ɛn wi de op se afta di mitin we wi de gɛt na ya, wi go kam ɔp with a communique and an action plan fɔ sho una aw wi de proceed wit dat. Wan tin ɔlso we Sierra Leone wi de tray fɔ du na fɔ lɛ wi prɛzɛns de na international bodies. Una no se very few Sierra Leoneans dɛn de na dɛn international organizations lɛk AU, lɛk International Committee of Jurists, as special envoys dɛn. Wi nɔ gɛt bɔku Sierra Leoneans dɛn we wi de bost ɔf. So di gɔvmɛnt dɔn disayd se wi de sɔpɔt, wi de fil in kandidet dɛn naw fɔ lɛ wi si aw wi go tek ɔp dɛn pozishɔn dɛn de. Ɛn wan ɔf di pozishɔn dɛn we wi wan tek na di International Committee of Jurists, we wi de put forward Professor Jalloh as one of the candidates dɛn we fɔ tek ɔp dis pozishɔn. So wi want fɔ tro wi wet biɛn Professor Jalloh. Wi want fɔ tro wi wet biɛn ɔl di kandidet dɛn frɔm Sierra Leone we wan tek ɔp pozishɔn dɛn, so dat at least wisɛf wi go ebul fɔ mek lɔv fɔ se wi gɛt Sierra Leonean dɛn na di intanashɔnal ɔganayzeshɔn dɛn de. So in a nutshell, dis na way wi kam na ya as a Ministry of Foreign Affairs, and I look forward fɔ risiv una kwɛstyɔn dɛn. Thank you. Thank you very much, Madam Peggy Alghali. As di minista de tɔk, a mɛmba sɔntin we a kin lɛk fɔ tɛl una. Ya. Na so so ya bin de o. Na so so. Ya dɔn chenj o. Na Security Council wi de tɔk bɔt so, presidency, leadership of the country at the highest level. A want fɔ tɛl Madam Minister tɛnki. Dis C10 mitin egen na a very strategic mitin we de apin na ya. Di kɔntri, di rɛspɛkt we wi gɛt fɔ lɛ wi host. Naw, di minista se one of the things that we dey do as well is to make sure say outstanding Sierra Leoneans dem occupy top positions around the world. And today, just by providence, wi gladi se wi brɔda we na di kandidet fɔ di International Court of Justice de ya wit wi. So udat na Professor Charles Jalloh? Mebi mek a spɛn 30 sɛkɔn nɔmɔ, lɛ a tɛl una smɔl bit abawt way dis kɔntri Salon se lɛ wi nɔminet dis man fɔ lɛ i de bifo we kam pan justice issues around the world. Professor Jalloh na a professor of international law ɛn na di Richard A. Hustler Chair in Law na di University of Miami Law School. Dis man sabi plɛnti buk. I dɔn wok plɛnti in academia and in international law. Bifo i jɔyn book learning business in 2009, na as an assistant professor at the University of Pittsburgh Law School, i praktis lɔ at both international and domestic levels, including ya na Salon, at the Special Court for Salon and the International Criminal Tribunal for Rwanda. We bin de Fourah Bay College, a nɔ go ɛva fɔgɛt, i go gi pɔblik lɛkchɔ. Wi sidɔm de de kɔle, se, "Eh? Salon man na in sabi buk so?" Unfortunately, wan ɔf in brɔda na mi bɛst padi, CMJ. So wi de ɔlwez de tɛl am se Professor Jalloh na in tek ɔl di sɛns na di famili. Bikɔs in naw, dɛn tu, kɔmpia dɛn tu, mi padi nɔto di sem lɛvul. Professor Jalloh dɔn advays plɛnti kɔntri dɛn ɛn intanashɔnal ɔganayzeshɔn dɛn on a broad range of legal issues, including i dɔn sɔpɔt Salone as well, riprizɛnt Salone na dɛn mejɔ platfɔm dɛn de. I dɔn rayt plɛnti, i dɔn pɔblish na di fild of international law, ɛn i dɔn sav on the editorial board of the American Journal of International Law. Dis man na award-winning educator, i rɛkɔgnayz fɔ in risach, i gɛt numerous prestigious honours, including the Fulbright Lund Distinguished Chair in Public International Law at Lund University in Sweden and Distinguished University Professor designation at the Florida International University. Di sɔmri na di man sabi buk. A lay? Di man we kam fɔ riprizɛnt di kɔntri, na di man we fit fɔ pɔpɔs. Ɛn wi want fɔ tɛl tɛnki to Honourable Timothy Musa Kabba, the Minister of Foreign Affairs, His Excellency, obviously, His Excellency President in vision fɔ luk at Sierra Leonean we de de. By the way, dɛn dɔn ilɛkt am bifo na di International Law Commission na di UN. I dɔn sav de. Naw i de go naw fɔ bi a jɔj at the International Court of Justice, ɛn di ol kɔntri de tray fɔ mobilayz sɔpɔt. Dat wi lidaship we wi de ɛnjɔy so na di Security Council, na so wi de bɛnifit. So, Professor, a wan kam to yu naw. Lɛ yu tɛl mi, ɛksplen to di Salone, ɔdinari Salone pipul dɛn. Ɛksplen lɛk yu de ɛksplen fɔ CMA, so yu go ɔndastand. Wetin na di International Court of Justice? Way i impɔtant fɔ lɛ Salone go de? Wetin na di importance of this yu candidacy, ɛn us difrɛns dis candidacy ya go mek fɔ Salone? Ɔl di buk we yu sabi, bɔt yu nɔto minista. So di minista gɛt 10 minit, yu wi de gi yu 8 minit. Oke. Thank you very much, Honorable Minister, for the opportunity to speak to you and all the Sierra Leoneans at this very important national platform. Na great privilege fɔ mi ɛn a very humbling fɔ yu very, very generous introduction. Wetin a go se nɔmɔ, una lɛf mi smɔl brɔda o. So i gɛt sɛns pas mi na yu eria, a tink na di maths man. Mi nɔ ivin du maths, a go lɔ. So a dɔn ayd biɛn di lɔ. So na in mek una go klem se sɔntɛm a pas am, bɔt insɛf pas mi na di ɔda say. Of course, on a serious note, na a great privilege fɔ mi, ɛn a wan tɛnk di gɔvmɛnt of Sierra Leone, President Julius Maada Bio, and of course the government, the Minister of Foreign Affairs, Timothy Musa Kabba, the legal head in terms of Sierra Leone, the Attorney General and Minister of Justice, all of whom dɛn dɔn tro big wet biɛn mi fɔ mi candidacy at international level. As di Honourable Minister se, nɔto mi fɔs tɛm fɔ rɔn fɔ an international post. Dis na di tɔd tɛm a go bi candidate fɔ sɔntin. Ɛn Salone dɔn bak mi very much in the past, and I'm very grateful to Sierra Leone for the opportunity fɔ sav na di UN International Law Commission, usay dɛn dɔn ilɛkt mi twice. Di sɛkɔn tɛm with the highest vote of any African candidate na di international system, and the second highest of all di kɔntri dɛn. Fɔ lɛ una ɔndastand di significance, in an election we di US candidate lɔs, Sierra Leone kam nɔmba 2 fɔ 48 candidates across the world. Nɔmba 1 na Africa. Wi bit, so wi ivin bit America. Di only tɛm wi bit America na sɔntin, a go tɛl yu. So very, very important, and I'm very grateful to the government. Di mission ɛn di gɔvmɛnt de wok very hard on the candidacy, and as the minister dɔn ɛksplen, na pat ɔf di gɔvmɛnt in pɔlisi fɔ promot Sierra Leoneans internationally. Dat na sɔntin we impɔtant fɔ lɛ wi rɛkɔgnayz, bikɔs frɔm di tɛm we di gɔvmɛnt dɔn kam, wi dɔn gɛt a nɔmba ɔf Sierra Leoneans we dɔn sav na ples dɛn we Sierra Leoneans nɔ ɛva gɛt chans fɔ sav. As jɔj na di International Criminal Court, wi ɔlso gɛt jɔj naw na di International Tribunal for the Law of the Sea, among many other international posts. So very, very important priority fɔ showcase Sierra Leonean talent ɛn wetin wisɛf pipul kɔntribyut internationally. Di minista aks mi fɔ ɛksplen wetin na di International Court of Justice ɛn wetin mek i impɔtant. A wan se tri tin dɛn fɔ una bɛnifit in terms of that context. So first of all, di kɔt, na in dɛn de kɔl di principal judicial organ of the United Nations. So we dɛn establish di United Nations in 1945, di aydia ɔf ɔl di kɔntri dɛn na fɔ kam togɛda fɔ se, if wi gɛt differences of view between each other, lɛ wi nɔ go to war with each other. Lɛ wi fɛn peaceful we fɔ sɛtul dɛn prɔblɛm dɛn de. So if yu go na di charter we di minista mɛnshɔn, a go kam bak to dat momentarily. Di charter se i ɛnkɔrej kɔntri dɛn fɔ negotiate, fɔ mek mediation, fɔ ivin yuz di rijɔnal bɔdi dɛn, lɛk fɔ ɛgzampul, fɔ Bikɔs da tɛm de, ɔl di jel yad dɛn bin ɛmti. Pipul dɛn go abrɔd, Sierra Leoneans were refugees, di kɔntri bin skata. So dɛn bin bring 25 million pound sterling fɔ strɛntin di judishiari. Ɛn awt ɔf de, na de dɛn bring dis aydia se bay di tɛm da projɛkt de dɔn, fɔ se lɛ dɛn gɛt instityushɔn we dɛn kɔl Legal Aid Board. Legal Aid Board nɔ onli peculiar to Sierra Leone, peculiar to a lot of countries. But it was modeled along the lines of what is in South Africa and what is in Canada. So in 2012, Parliament passed the act. In 2015, wi bigin fɔ wok. Frɔm 2015 to naw, una ɔl na livin tɛstimɔni. If instityushɔn lɛk Legal Aid nɔ bin de, a no se di Minister of Information nɔ bin fɔ de si lɔya, bikɔs we una kam ol de, una fɔ de bring kɔmplent ɔf aw dɛn marginalize dis pɔsin, dɛn bit da pɔsin, da pɔsin want jɔstis. Bikɔs justice came last of all the institutions before the Legal Aid started. Ɛspɛshali una we kɔmɔt frɔm di prɛs, nɔmal na una prɛs ɔfis dɛn de go fɔ lɛ una mawnt dɛn stori, ɛn ivin we unasɛf bin de tek da tɛm de fɔ skrin, much was not happening. Bɔt wit Legal Aid, wetin de at se? Wi de provayd legal advice, legal representation, legal education. Wi de luk at community level problems. And so the act is divided into two, civil and criminal. Una ɔl no. Sivil, dɛn luk awt fɔ udat? Di uman ɛn childrɛn. Se women, dɛn nɔ de gɛt aksɛs to jɔstis, especially the local courts. In criminal, lawyers shy away. Dɛn se kriminal, dɛn nɔ de pe lɔya. So we Legal Aid Board stat, wi mit sɔm man we dɔn de na jel in excess of 10 years, i nɔ ɛva kɔmɔt na. And around the country, sɔm man nɔ de si lɔya for years, i de behind bars. But fast forward, even the state institutions, dɛn dɔn tɔk so much that wi api naw se, in addition to the normal sessions of the High Court, wi gɛt di special sessions. A jɔs de si aw fa wi dɔn go insay di jɔstis sistɛm. Wi de trak di Black Maria. Well, and it's so beautiful. We get an army of human rights lawyers who are not going after the money. Dɛn motoka dɛn de brok dɔŋ, dɛn de tek bayk, dɛn de sidɔm na pɔblik vehicle. And we're in all districts. We are now in 13 chiefdoms. And can you imagine da uman we de na vilej? There's this story in the Port Loko district. Dis gal, dɛn tek am na in vilej, dɛn go mared am to dis man awtsay di vilej in Port Loko. This man was about 76. He married to this woman. They were married for over 5 years. This woman had a boyfriend. I bin wan go bak fɔ go mared di man. But then, under native law and custom, women cannot get divorced in the local courts because that is just non-existent. So wetin apin? Na Legal Aid Board ɔfis dɛn de go. So even in the governor, in the local courts, they come to Legal Aid Board offices. So wetin wi du? Wi kɔl di man, wi kɔl di pipul in di vilej. Di man pe di dowry of 500,000 euros. But if you put the whole village together, they can't come up with that amount fɔ fri di uman fɔ go. So what did we do? We had to pay the bride price and we make the woman go back home. So if you imagine, in the local courts, lawyers are not allowed to appear because the court chairman and staff, dɛn na not lawyers. So yu nɔ go introdyus lɔya lɛk dat. So di Legal Aid Act se na paralegals. And especially in third world countries, paralegals are the way forward. And a api fɔ se wi dɔn ivin bigin paralegal studies at the University of Sierra Leone. As a result of that, we won numerous awards. Ɛn dɛn de krɛdit wi se a fragile state like Sierra Leone. Whereas in other countries, the legal aid services de go dɔŋ bikɔs dɛn de pe lawyers per hour. Wi na full-time staff and lawyers are always available. So wi na one of the experts na di UNODC. In fact, the president of the General Assembly 2 years ago invited Legal Aid Board fɔ go du a side meeting during General Assembly fɔ ɛksplen to member states, especially conflict states, how Sierra Leone got it right. In addition to that, the World Bank in Washington, in a global meeting, publish a study done on legal aid board, we se bikɔs wi dɔn gi legal aid to ova 2 million Sierra Leoneans in record time and amount, if gɔvmɛnt de pe fɔ a single lawyer, a single client, na $11, the world benchmark na 20 US dollars. So the study was published in the World Bank Global Meeting in Washington, which the whole directorates of the World Bank were present. Ɛn dɛn gi mi tu big sessions fɔ chair, fɔ pas across the experience how Sierra Leone has done it. So locally, of course, you can see in the face of ɔl wi pipul dɛn, wi nɔ de tek mɔni, wi go wit di lɔ. Ala ɛn Anabi, this world, next world, wi fɛt. And if you ask the CJ, we hold the High Court, we hold the criminal session. If you go to the local courts, the tenure legal aid board na the paralegals, because now in the local courts, di kɔt chiaman dɛn, na di CJ de apɔynt dɛn under the new act, nɔto paramount chief dɛn igen. So the paramount chiefs are very unhappy and they came to parliament fɔ kam tɔk bɔt di Legal Aid Act. Se naw we wi nɔ de apɔynt kɔt chiaman dɛn, na CJ de apɔynt, nɔto prɔblɛm fɔ gɛt kes bifo dɛn insay lokal kɔt. So in the Legal Aid Act, act we kam afta di Courts Act, it is stated that the paralegals are there to hold the balance between the paramount chiefs and their inhabitants, and fɔ divert cases to the general courts we nɔ fɔ de na lokal kɔt. So this is our 10th year. And from 2018 to now, na in wi ebul fɔ gi ova 1.5 million under the SLPP government. And we scaled up to all districts and chiefdoms. So we have a lot of activity, including the Da sawnd we yu yɛri so, na yu tɛm, bɔt a wan lɛ dɛn ad 2 extra minutes. 2 minutes, yɛs. Na di futbɔl, na in wi de du naw. We yu si a de in this attire, wi na di mini stadium na Kingtom, a de invayt una ɔl fɔ kam tide. Las wik wi bin gɛt Legal Aid Board we ple, wi bin gɛt Rokel Bank, wi bin gɛt Solicitors Clerks, wi bin gɛt NASSIT, and quite a number of other teams, SLBC. So sɔm dɛn wi bin bit sɔm man dɛn, wi nɔ go mek mɔt na ya. Bɔt yu no, wi bin win egen. Ɛn wi bin gɛt fɔ gɛt sɔm agyumɛnt bikɔs wi bin luk at FIFA rules. Bikɔs for instance, if polis, wi ɔndastand se polis dɛn gɛt Division 1 tim. So sɔm ɔf dɛn, di solicitor clerk, dɛn lɔya clerk dɛn se, "Bɔt yu, aw polisman go gɛt dada na in ed? Dis nɔ go du BTS." So we had to do some, you know, some arguments on the field. But anyway, tide na di semi-finals. Dɛn wi de go on Thursday for the final. Bɔt wi gɛt wi 15, May 15, we wi de invayt una ɔl, we na di birthday. Wi de op se His Excellency go kam. Wi de du a big do with the Ministry of Information and the government, because the government is showcasing its success. There are a lot of countries we po man nɔ gɛt lɔya. There are a lot of countries where there are strife. If una si naw we armed robbery dɔn decrease, there are clients, rogues, vagabonds, thieves, few honest men, you know, community riffraffs, all those people, bullets, na legal aid. So we are interfacing with them in and out of the jails. So we armed robber kɔmɔt, wi de harass am. Da tin we yu go tif, di lɔng tɛm we yu dɔn go spɛn, yu si di price difference. Way yu de tif? So a lot of people are being reformed. So na dat mek, for instance, na in dɔn drɔp. Pɔsin de go fɔ go chap pɔsin na land bikɔs dɛn tu gɛt tu land. Na in de, lɔ go legal aid kɔt. Man we nɔ de put chɔp mɔni, lɔ go legal aid kɔt. Man we nɔ de kia fɔ in pikin, lɔ go legal aid board. So in December, hopefully, we want to do the National Champions Award for access to justice, people who in communities around the country. We're going to get a public forum fɔ identify dɛn, fɔ reward dɛn, fɔ sho se na dɛn dɔn ɛp fɔ cement peace in this country. Di pipul dɛn we de mek pipul dɛn at kol. Because when you talk about rule of law, you talk about access to justice. In the heart of it is peace. So wetin I go end up with is this: ignorance of the law is no excuse. Wi nɔ want no hands dɛn tu ful ɔp. The institutions are there, other referrals are there. Instead of you handle the problem with violence, mek shɔ se yu go usay yu go gɛt the proper remedy. Until next time. Thank you very much. Wɛl, na in mek a lɛk Legal Aid, bɔt dɛn gɛt a backup team. Auntie Claire nɛva kam wan o, dɛn ɔlwez gɛt tim. Di las tɛm i kam na ɔfis fɔ mit mi, i kam wit a full delegation. I was very impressed. A want fɔ put on record, as sɔmbɔdi we dɔn fala di influence bay yu wok, on behalf of the government of Sierra Leone, thank you to you and the incredible team at the Legal Aid Board Sierra Leone fɔ una wok, fɔ we una fɛt fɔ jɔstis. Scripture se, "Whatever you do to the least of these, you do unto me." Di wok we una de du na Gɔd in wok, fɔ fɛt fɔ pipul we nɔ gɛt lɔya, pipul we nɔ gɛt pɔsin we de tinap fɔ dɛn. Ɛn ɛvribɔdi na wi jɔstis sistɛm dizav in yon lɔya ɛn i de in kɔt. So, 10 years across political party, dis na wan ɛgzampul, inkludin wetin Professor Jabba jɔs tɔk, by the way. Na wan ɛgzampul we wi kɔntri dɔn sho se, irrespective wɛda na pawa, wi de menten ɛn wi de kɔntinyu. Sɔm tin dɛn de wi ol sacred. Dis na wan ɛgzampul, ɛn a si Prɛsidɛnt Bio dɔn tek am to the next level. So wi want fɔ tɛl una tɛnki, congratulate una on una anniversary on the 15th of May. Wi go jɔyn bay di pati, bikɔs wi na sɛlibreshin na pati o. Ɛni smɔl tin go de bay di pati. Na una a de tɔk fɔ, na de tɔk o. Smɔl tin go de, nɔto so? Una go want fɔ sayn, ɛ? Aha, wi go di pati, lɛ wi sayn. So mi na mi de fɔ una, una kin fɔgɛt. Aha. Yu want drink? Gud gud Muslim man lɛk mi de kam aks fɔ drink na Jabba. No problem. All right, now questions. A want fɔ si udat de gɛt kwɛstyɔn fɔ di panɛl tide. Any questions? Go ahead. Let's see the hands up. As usual, wi de tek fayv. So if yu pɛn, a nid mi pɛn, so a go de rayt una kwɛstyɔn. All right, so wi gɛt, on this side, nɔmba 1, nɔmba 2, nɔmba 3, nɔmba 4. If ɔlman wan aks kwɛstyɔn, dɛn kam sidɔm bifo. Anybody else there on this side? Bikɔs a de muv wan ova nɛk ɛn so egen. So wi gɛt fo ya, ya, fayv. Mr. Ba, go ahead. Ina Babu, go ahead. Yes. Madam, stat. Good afternoon. Mi yon nem Fati Muslim Mojoshola Oshakote, ɛn a de ripɔt fɔ di Women's Voice newspaper Online TV. Wɛl, dis mi kwɛstyɔn de go to Madam Ansels, ɛn na abawt a uman we di Women's Voice newspaper bin gɛt an intavyu wit, ɛn i se in man de vayɔlet am, ɛn ɔlso wan tek in os na in an. Ɛn i ɔlso tɛl di Women's Voice newspaper se i bin gɛt fɔ go na di Legal Aid Board bikɔs i nɔ gɛt mɔni. Ɛn di man de bos se i gɛt kɔpɔ, i gɛt di lɔya dɛn na in an. Ɛn i bin dɔn go na di Legal Aid Board, de fɛt fɔ jɔstis. Ɛn til naw, na jɔs di sem. I dɔn waka waka de te, i nɔ ebul gɛt jɔstis til naw. Ɛn ɔlso, dis na ɔlso bɔt di fire force. I nɔ paten wit today's discussion, bɔt a want tro layt ɔn am. Di toll free line, na onli ɔrenj nɔmba yu de ebul kɔl wit am? Thank you. Bikɔs a nɔ wan go in details. So on Tuesday, on Saturday, na SLAJ headquarters, di bad dɔŋ, di jɛnɛretɔ bin gɛt fɔ kech faya. Yɛs. So dɛn bin de fɛt fɔ put ɔf di faya, bɔt dɛn nɔ ebul. So dɛn bin de tray fɔ kɔl fire force. Di 300 we dɛn se i de wok, i de ɔf. Mi we tinap na ya, a kɔl da layn de pas ɔmɔs tɛm, ɛn a ɔlso kɔl ɔda nɔmba dɛn we dɛn se na di toll free line, i de ɔf. Ɛn we di fire force dɛn bin gɛt fɔ kam, a tɔk to wan pan di fire force ɔfisas dɛn. I tɛl mi se aw na di ɔrenj nɔmba i de ebul kɔl di toll free line wit. Ɛn a ɔlso pruv am bifo am se i de ɔf. All right, thank you. I'll respond to that. Go ahead, next question. Yes. I'm Mohammed Kamara, The Watch and United Newspaper. Professor, yu de vie fɔ a pozishɔn. we de ɛkspɛkt di solidarity of the Sierra Leone government and its people at such a young age. Akɔdin to wetin di minista dɔn rid fɔ di profile, Sierra Leone bin de strɔgul as an international law expert fɔ sɔlv di young girl prɔblɛm. Di las tɛm a sɔjɛst ya se fɔ luk to International Court of Justice. Which one is more appropriate? Should we waste our time going to meetings with the Grenada government while wi pipul na Enga de sɔfa, luk fɔ gɔvmɛnt immediate assistance, or should we directly go to the International Court of Justice because enough is enough? Madam Minister, the last time you came to the press briefing before you go for the first time in non-permanent seat, you talk something about women wey di buk speech for women in Africa. Take into consideration se wi gɛt more than 1 to 2,000 tribes in Africa. Each tribe gets your own culture, tradition and customs. Yu se yu bin prawd wetin President Bio du, be di fɔs kɔntri fɔ ensure se uman dɛn de inklud dɛn pan di day-to-day administration of government at a very 30% or so. Naw, frɔm da ia de to naw, wi go to Novɛmba. Yu nɔ fil se African countries dɛn, wetin wi dɔn du na Salone, fɔ dɛn go ebul du am, i go difficult because they are tied with their own customs and traditions and customs wey be to say women participation is not too easy to get as you can balance in international law. I thank you. Thank you. Number 3. Good afternoon. Mi yon nem na Hafsa Mohammed Bangura frɔm New Age Newspaper. Ɛn di kwɛstyɔn de go to Madam Fatmata. A want fɔ no aw una kin provayd lɔya fɔ di po, in what cases, and how effective di lɔya dɛn so kin rɔn di mata dɛn so fɔ di pipul dɛn. Thank you. Thank you. Ibrahim Salah Sesay, Voice of Salone Radio. Professor Jalloh, you talk about Yenga. Let me take you recently, as I dey talk now, the Guinean authorities, dɛn gɛt military dɛn de rayt naw we de on training. Yɛs. Naw naw, as I dey talk. And also, di Sierra Leoneans dɛn dɔn stɔp dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ fam na Yenga. Ɛn di sansan na Yenga naw nɔ gɛt access to it. Naw di Guineans dɛn gɛt access to it. Presently, as I dey talk, wi reporter rayt naw, a kin kɔl am ɛn put am fon, i go tɔk am. But now, in the Yenga issue. Dis kwɛstyɔn, nɔ, i fayn, mek una gi di Minister of Foreign Affairs. No, dɛn tu gɛt di kwɛstyɔn. Dis man na jɔj. If di kes gɛt fɔ go to am bambay, if i go na di kɔt, in gɛt fɔ sidɔm fɔ jɔj. So yu nɔ go kam aks am naw sɔntin we gɛt fɔ kam pantap to am bifo. Bɔt a go lɛf yu lɛ yu finish di kwɛstyɔn. A jɔs want fɔ ɛksplen to yu se you can't ask di man we gɛt fɔ go sidɔm na di kes fɔ lɛ i bigin gi yu kɔmɛnt on a case we fɔ kam bifo am. Mi we gɛt sɛns smɔl, nɔto lɛk dis man, a sabi da difrɛns de. CMJ sɛf go ɔndastand dis. Na mi padi we nɔ gɛt bɛtɛ sɛns. So go ahead. As dɛn tu de na ya, na mek a de tru fɔs. Oke, so yu put am midul. Yɛs. Oke, dɛn wi go di layn, Minista, na yu de. Bikɔs i dɔn se we Sierra Leone gɛt kes, i go ebul riprizɛnt Sierra Leone. Nɔ, i de, in na jɔj, i nɔ de riprizɛnt Salone. Na in go disayd. Oke. Basically naw wi bin dɔn gɛt series of engagement we dɛn bin dɔn kam engage wi naw based on Yenga. As the Minister of Foreign Affairs, Deputy Minister of Foreign Affairs, aw una de go about it, lɛ pipul dɛn go fam na Yenga and also di Guinean authorities dɛn withdraw dɛn soja dɛn we dɛn de de naw? Thank you, sir. Okay. Miss Flogan, go ahead. Good afternoon. Mi nem na Suleiman Jalloh. Ah, sɔri, a kin mistek yu fɔ Bala wan tɛm, bɔt go ahead. Mi nem na Suleiman Jalloh. A de rayt fɔ Expo Times newspaper and magazine. To Professor Jalloh, and I want to congratulate you in advance because I'm pretty sure if the government in Sierra Leone support you, yu de win am. You say in your submission that international court advise international countries. Lɛ wi tek am se naw yu dɔn kwalifay, yu de naw na di ICJ, riprizɛnt Sierra Leone. A lot of issues dɔn apin of recent regarding Sierra Leone's name international stage regarding drugs allegation and related issues. If yu bi naw na di IGC ɛn dɛn aks yu fɔ advays Sierra Leone on just leisure cars issues, whether if only and if i de na di kɔntri, will you advise the government fɔ dɛn extradite am or otherwise? Thank you. Ɔrayt. Dat na ɔl di kwɛstyɔn dɛn we wi de tek fɔ dis rawnd. Wi pripia di sɛkɔn rawnd ɔf kwɛstyɔn dɛn ɛn wi go kam bak. Auntie Claire, yu gɛt a few questions dɛn. Tu major wan dɛn. Wan na bɔt dis uman injɔstis ishu, and the second one is related. Us ishu dɛn una de tek ɛn aw una de adrɛs di ishu? Wɛl, a lɛk dis, a lɛk dis kwɛstyɔn. Wi gi yu 3 minits. Yeah? A lɛk dis kwɛstyɔn we yu aks, we di uman se i nɔ si jɔstis. Legal Aid Board nɔto one-sided institution. Mebi wetin de tɛl yu, bikɔs sɔm ɔf dɛn we de du di ADR, di lɔya dɛn, we go na da panɛl de, bɔt wetin di ɔzban sɛf dɔn go tɔk is totally different to wetin di wɛf de tɔk. Bikɔs mek mi tɛl yu se fɔ fri, wi priority, ivin do wi de sɔpɔt man dɛn, wi nɔ de siz advantej pan man dɛn. And in some of those cases we di uman de go ɛksplen one-sided stori, sɔntɛm we yu yɛri di man in yon, yu jɔs de abandɔn. Bikɔs dɛn no, apart from Legal Aid Board, the courts are there. Ɛn wi strɔng, di lɔya dɛn rɛdi, especially fɔ tek uman dɛn kes. So a beg, da uman de, sɔntɛm de, i nɔ ɛksplen fayn to yu. If ɛnitin, una rifa am to mi, bikɔs sɔm ɔf dɛn, dɛn kin dɔn tɛl dɛn se una go kɔt. Nɔ, lɔ tɛl, lɔ dɔn alaw una Legal Aid. Dis, kɔl di man, lɔ go de tɔk am. Mebi we yu go, the man is right, the woman is not. Ɛn dɛn fɔ provayd lɔya fɔ po pipul. Yeah, di kwɛstyɔn na di aw. If yu kin brok am dɔŋ fɔ wi, wich kayn kes dɛn, aw, ɛn dɛn, yeah. Wi de du kes fɔ ɔl Sierra Leoneans, as lɔng as yu de earn di minimum wage ɔ yu de bilo. Di minimum wage na 750,000 years. Bɔt if yu de above the minimum wage, sɔntɛm yu de sɛl makit, ɔ yu de wok na ɔfis, yu gɛt prɔblɛm. Sɔntɛm dɛn sak yu, ɔ dɛn sɔspɛnd yu, yu nɔ de gɛt salari, ɔ yu nɔ de ebul fɔ go du da yu biznɛs, yu categorically de kam bak into the minimum wage. So wi ɔlwez de aks kwɛstyɔn. So yu kam want legal aid, aks yu bɔku kwɛstyɔn. Sɔntɛm de, usay yu de, wetin yu de du, wetin na yu wok, ɔmɔs yu de earn, that kind of thing. So dat di skim nɔ opin to abuse. Sɔm man de we de kam, dɛn se, "E, a gɛt fayv os, bɔt a yɛri se una effective." Nɔ, yu nɔ kwalifay. So we are always turning people away, ɛn dɛn de grɔmbul se ivin dɛn lɔya dɛn we de pe dɛn plɛnti, dɛn nɔ effective lɛk Legal Aid Board. Fɔ wi, the lawyers are all assigned to courts, lɛk we di DPP du. So if yu go na ɛni kɔt, na di High Court, yu de mit wan legal aid lɔya we permanently na de i de. Ɛn i nɔ de fɔ aks kwɛstyɔn.